Mbere ndonke n'akanya ko gukeza B-Face. B-Face agiye mbona nyandikira akabaruwa ngo ndagira ndagutumire ku rubanza rwanjye. Ntumva ko turabajama aho bukera n'abarubaka ugwiwe turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara abagwizatunga nabo bararima bakorora. B-Face yarambwiye. Bashi ewe Burundi bwacu, no no no, oh no no, twese tuzogukunda gushika gupfa. Twagiye mu Burundi kandi muri umutima wa Afurika. Burundi oye! Burundi oye! Bujumbura oye! Gitega oye! Butanyerera oye! Buhumuza oye! Burunga oye! Ukwikukira oye! Nyiricubahiro Mana mushobora byose, wewe nyene urukundo, nyene impuhwe n'ikigongwe, wewe wakunze Uburundi n'ubu ukaba uri hagati yacu, ntuhabwe icubahiro imyaka yose. Na nyakubahwa, mufate ivyicaro abafise aho bicara. Ba nyakubahwa mwese, Barundi, Barundikazi muteramiye uyu munsi mukuru udasanzwe wo kwikukira, umwe umwe wese mu cubahiro Imana yamuhaye, banyempano b'imico n'akaranga turi kumwe ngaha mudutaramishije mwese, Banyabujumbura, tugira amahoro, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, iterambere n'ubutungane mu gihugu cyacu. Uno munsi nta majambo menshi, n'akanyamuneza gusa, n'akanyamuneza kuko birahaye biraboneka yuko koko Uburundi bwasubiye ku ntahe yabwo yo kwikukira. Abarundi baratanguye kuboneka neza kandi biyerekana ko bakunda igihugu cabo. Abarundi bariko barerekana urukundo rwamye bubaranga guhera kera. Ibi abanyempano b'imico n'akaranga bariko baratugirira niwo muco wa kera, aho Abarundi bakorera hamwe, bagashira hamwe, bakagira ikibiri. Abarundi ba kera barakunda igihugu cabo gushika naho mbere n'abakoroni, kugira ngo bashobore kuducura bufuni na buhoro, Abarundi bagwanye n'Ubudagi imyaka 7, ndetse harabaye n'Abarundi bitangira igihugu, na cane cane ngaho turibuka intwari Bihome yavuze ati: "Hako umwami apfa Uburundi bwa bujakaye, ni jewe nemeye kubwihebera." Niwe yatumye haca haba ibiganiro, kuko byari vyabananiye yuko igihugu c'Uburundi bagifata. Mwene iki gihe niho duca twibutsanya rero akaraga k'abakera, imico yabo. Umurundi wese yari ingabo, Umurundi wese yari ingabo ikingira igihugu. Nta mugabo n'umwe yari ariho atagira icumu n'umuheto. Umugabo niyamaze urubanza yagenda yitwaje icumu, kuko yamagavye azi yuko urugamba rushobora gutangura. Abenshi mwarutse ubu ntimuzi igituma bavuga ngo inzoga y'amacumu. Umugabo agiye ku rubanza yagenda atwaye icumu kugira ngo yikingire ahageze, ndetse umwasi ateye acaja ku rugamba adaciye muhira. Mugabo ashitse kwa nyene urubanza, niwe yaca avuga ati: "Nanje ubu nije ndabacungerera umutekano, zana ayo macumu yose yanyu." Ngira ngo murabizi, no mu gisoda ugiye mu yindi kambi baca bakira cya kigwanasho ufise, bakakikubikira, bakazokigusubiza ugiye. Nabo nyene kwari uko, akabazimana, bakanywa, bakarya, hanyuma hageze yuko aheza kubazimana, hariho inzoga ihereza bayita iy'amacumu, kuko yaca avuga ati: "Ubu sije ndabacungira umutekano, akira y'amacumu yanyu, mufate urugendo." Nico gituma bayita inzoga y'amacumu. Umugabo kandi nico gituma no mu rugo iwe niwe yaryama ku rwinjiriro, kuko icumu ryama riri impande yiwe. Kigingi yavuze ngo abagore n'abagabo kungana, vyarashitse naho nyene. Aho kera murazi ko baba mu nzu za mitego z'ivyatsi. Hanyuma rero umugore avuga ati: "Turangana." Umugabo aca avuga ati: "Ko tungana rero, ubu nawe niwe uryama mu rwinjiriro." Hanyuma wa mugore aravyemera. Hakaba hari hateye ifyisi kuri uwo mutumba zitwara impene. Hanyuma wa mugore aza yumva ifyisi iriko iraroha, iriko irondera impene, ngo: "Vyuka wa mugabo, uje gutabara, ifyisi igira dutwara impene." Wa mugabo ati: "Oya, genda wewe nyene muhangane, ntiwavuze ko tungana?" Hanyuma umugore atoya agenda arajugumira, arajugumira. Hanyuma umugabo aca atora icumu ryiwe ati: "Reka je ndakwereke." Arasohoka, agira Imana asanga ya fyisi iragiye. Aca afata rya cumu aritera mu gitoki ati: "Ndaguhaye, nzoza gukora mu vyimbeje." Wa mugore ati: "Urayisha?" Ati: "Ndayisha." Ati: "Bwa bundi abagabo muri bikoko." Aca aremera yuko umugabo ari we azoryama ku rwinjiriro. Kera rero Abarundi bose bari ingabo kandi bariguye igihugu. Abarundi barakundana, nta Murundi yasegerereza, kuko niyagize ibyago bacamutabara, bakamuterera, bakamugemurira. Uwo vyaye amahasa baca baza gukeza amahasa kugira ngo umukenyezi yibarutse ntagire urubutiro. Mu Burundi niyo ugize ibyago, inkuba igakubita inka zawe, baca bagushumbusha. Urukundo rwari ruhari. None rero urukundo muriko muratwereka na karorero. Mwebwe mwari abantu umwe wese yokwihahira, none uno munsi mwese mwaje ahabona muri kumwe. Ahandi ho hari wari kuvuga ngo yabocabona yuko jewe ntakomeye ndi kumwe na naka. Vyerekana urukundo. Rero ndabakengurukiye cane. Nagira nshimire cane cane Mukombozi. Mukombozi yaraje aranyegera, arashikiriza iki ciyumviro ivyo vyoshoboka, burya murashobora guhura. Ati: "Birashoboka, nyiganira twumve." Yamutuma ko ku kirimba, arabinyiganira, numva ni bizima. None nimuraba ingene ari bizima, mumukomere amashi cane. Mukombozi, mukomere amashi cane. Ndashimira Imana kandi ko uyu munsi ubaye w'imboneka rimwe, nanje ndi umujama w'ugwaruka. Kuko urwaruka rwinshi muri mwebwe ubu turandikiranira, tukamenyana. Mbere rero ndonke n'akanya ko gukeza B-Face. B-Face agiye mbona nyandikira akabaruwa. Ngo ndagira ndagutumire ku rubanza rwanje. Ntumva ko turabajama? Aho bukera n'abarubaka ugwiwe turiko turaganira, casanga aba banyempano basigara bagwizatunga nabo bararima bakorora. Bifeyisi yarambwiye ati: "Urangendera uze kuraba nanje aho nororera." Murumva yuko iterambere riko riradushwaramwo nuku nyene. Ndashima cane. Kigingi, waracerewe we, nagutumye ko atari huri, uravyibuka uca uribagira. None ko baca umugani ngo ntawe usiga inka mw'igabiro, turuca gute twe nawe? Kigingi, nagira nkubwire ya nka yaravyaye ijana ari kuguha. None nzoguha zibiri canke nzoguha imwe? Nzoguhana vyose kuko wasavye inka iriko akadomo hejuru. Urumva iri itagurwa na i hariko akaburungu hejuru. Urumva sinoguha i itagira akaburungu. Nzotwara inka rero yoze yikwije, kandi aho bukera nzotagwa gutembera mu gihugu, uzoca unyibutsa unyaruke, nturindire mu ndwi 2 zisubire guhera imwe. Ahandi hoho wahava usanga ari ubushuhe. Ndakengurutse cyane rero kuri uyu munsi. Avuze si uw'amajambo menshi, ni umunsi wo kunezerwa, dutera inkuru, tuyaga. Naje nakagize, naje ndimwe, jewe ntimwatweze, naje mwatweze. Mutima ari hehe? Mutima sinamubonye. Ni benshi. Mutima nawe nyene naramugendeye, ndabona ko ari vyiza. Mutima wari wagihega. Mutima, yaba umutima amahoro, mutima. Kandi usigara umusalamu areko rero. Salamu alaikum, takubi. Ndanezerewe rero cyane kubana n'abanyempano, kandi nshimira n'indongozi zitari nke zaje kubashyigikira. Kare umuvuzamuziki bacapfa ngo ni umubandi, none ubu umuvuzamuziki ni umugwizatunga, ni rurangiranwa. Babavyifuza ni benshi. None rero ndabakeje, kuko niyo mugiye mu bindi bihugu ndabona ingene babakira, ndabona neza ko mwamaze guha ishusho nziza igihugu cacu. None ndabakengurukiye, mugume mugira umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru wo kwikukira mwiza ku Barundi mwese. Imana ibahezagire. Nagomba sabe nyiricubahiro umukuru w'igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, imbere yuko muva ngaha, yuko abaririmbyi twoja hamwe turirimbe turi ngaha, abahinga mu gufyatura agafoto bagafyature. Ndanamwibutse yuko yagabiye inkwavu kandi bambwiye ngo zavyaye inka zine. Naje mu nawe mungire nk'abandi muvyeyi. Yego, sinari bwazo, nararindiriye. Uracuza nawe. Amashyi menshi, nagabanye abantu b'Imana, mumpe amashyi menshi, ndabarahiye, mumpe amashyi menshi. Twagiye tuti akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, akiri mundu, ndaguhaye nayishimwe mutuye amaboko rori kwera katabonwa na bose, kirore cy'ubwiza nagere. Twagiye kandi abaririmbyi. Abawe bakwise Burundi, nanjye kwise buramuko. Byiza saruwe neza, irugero kaba wibarutse. Amakuru yose aratugiza amagere, imisozi, ibiyaya n'ibiyaga bigutatse. Ewe Burundi, uri umutima wa Afurika.